Cymiąźlewie są zberde płednius, syt na trzeszczących deskach w swoich brunatno-ziółtych bluścia farbowanych stryflach, w nich sieroci barchunowy młodry spódny bukse, prizlą blewiąskłewym schlastły, w płowłe ziółtawy kłesiele przegardle niezapięty, że klataty pierse są swicałe takłen sedzu. Łebrys pankaty bólu, a na ondze brzechaty jak chińści buźk bydda. Łen ściskał brzech, kłód nodzi jedna przez drugą na krzyś, wił dzarso głową, skamził mychełnią, siorowył sołecie, stąknął, łeglundył swoje ręce, skłemlył, gryz paznokce, siamłetył pylca mały nóg, zdregnął swoima sieroćma łopytkłewyma plecama, wylył sa na berdze, chlechył, rozbleścił swoją siaro-cierzwioną twarz, ale tak nieskończono bólama zmarścioną, a zacemniałą, jącił, kwilnął, a po kilka innych znakach nie płekły a niecierpliwość, rozmyślani go smutny głowę umani twiardygłe, makluł we werach.